Und der dritte Part ist schon da. Keine Ahnung. Ich weiß nicht, was ich genau sagen soll. Okay. Huge Crisis. Wir sind auf einem Schiff und die Mucke ballert wieder heftig. Hat einfach die Atmosphäre wieder so gut getroffen. Ey, Junge. Neie Gegner sieht ma aa wieder. Es ist doch einfach nur geil. Ich hab da unten grad schon das Ding gefunden für die Special Stage. Bam! Okay, ich wollt das net, aber. Gehn ma halt unten lang. Ah, ich glaub, da gibt's aa, oder? Na, gibt's net. Schad. Dann halt net. Ha, da kann ma e bissel abkürzen. Ich hab gemeint, da hinten ist aa wieder. Ah ja, da ist es ja. Ha, genau das Ding wollt ich. Oh na. Ich hab wohl vergessen, dass es ja eigentlich schlimm ist, wenn so Special Stage kommen, weil die allweil schwieriger werden. Vor dem hab ich eigentlich Angst, net vor dem Spiel an sich. So von wegen, jo, Leveldesign oder vor die Welten, vor die Zonen. Na, davor hab ich Angst. Okay, das war ja mal einfach nur mega lost von mir. Also wenn ich schon so beginne, oh Gott, oh Gott. Ich hab Respekt vor diesen Special Stages. Ist ja auch schon die fünfte. Oh Gott, oh Gott, oh Gott, oh Gott. Ich hab aus Versehen aus dem Fenster getappt. Oh Gott, oh Gott. Nein, ich Idiot. Oh Gott. Ey, leck mich am Arsch. Was? So knapp. Oh mein Gott. Ich bin richtig scheiße. Ich glaub, das ist das erste Mal, dass wir verkacken können jetzt. Das ist die eigentliche Schwierigkeit von Sonic Rush. Zumindest wenn du mit der Maus spielst. Lel. Oho. Ich möcht so keine Gegner killen oder so, weil da lauf ich dann Gefahr, dass ich die Münzen verpass. Und da kannt ich e bissel mehr kriegen. Ey, Junge, bin ich denn kernbehindert? Gibt's doch net. Triff die Scheiße mal, Mann. Ja, Halleluja. Okay, es hat knapp angefangen und hat gut aufgehört. Sagen ma's mal so. Relativ gut. Ich bin jetzt net zufrieden. Scheißleistung. Ah. Ey, du musst dir mal vorstellen, du hast am DS so en kleiner Touchscreen. Und da kommst du mit dem Stift so schnell hie überall. Und da, uff, schwierig, schwierige Sache ist das. Aber es geht weiter. Und ich bin froh, dass ich's geschafft hab, First Try. So, jetzt kommt wieder was Neues. Piu. Ah, okay. Lol, also das Ding ist, es fühlt sich so, als hätt ich das schon weiß ich net, immer schon gspielt, in meinem ganzen Leben schon. Oh, lol. Aber hab ich halt net. Nur das letzte Mal vor... Hold up. An was bin ich jetzt da gestorben? Ich bin da gegen diesen Kolben da gelaufen. Und darum bin ich verreckt. Aber ich bin doch nimmer eingequetscht worden. Der ist doch sogar nach oben gegangen grad eben. Das hab ich auch noch nie gehabt. Ja, okay, okay. I see. Ich soll halt net so überheblich reden. Weil dann kommt das Karma vom Spiel wieder. Okay, wow. Wow, super Leistung. Der nächste Rocket Launcher. Bam. Akt 1, fertig in Huge Crisis. Überspringen wir's jetzt mittlerweile, weil hat man ja schon gesehen und da ist. Ja. Ich weiß noch ein paar Sachen, das ist immer ganz cool eigentlich. Also, wie scheiße ist der Turbo jetzt aus, ist schon wieder. Oder was heißt schon wieder? Jetzt direkt am Anfang. Ah, aber okay, wir müssen wieder ein bisschen was einholen. Haha. Wir sind ja Füchse. Oh, dieser Scheißgegner. Der ist ja noch beschissener, der hat auch drei Leben. Aber der hat auch noch ein Trampolin drin. Den tu ich am besten immer mit dem Dash. Ja. Oder mit dem Spin Dash, das geht auch. Oh. Lol. Einfach direkt Gegentreffer, du Hund. Ach, keine Ahnung, ich feier das Spiel einfach, da kann man sagen, was man möcht. Und deswegen war ich ein bissel beleidigt, so nach dem Motto, jo, Alter, das Spiel ist nicht gut gemacht, das ist schwierig, zu schwierig und so und whatever. Und ich denk mir so, Leute, hä? Ja, okay, ich darf nix sagen, ich bin beim ersten Boss verreckt, aber danach halt nimmer. Bei den anderen Bosse halt net und so, also. Okay, eigentlich sollten die Bosse auch net das Problem darstellen. Oder doch? I don't know, keine Ahnung. Für mich ist das halt so, das ist halt Sonic Rush, das ist halt einfach geil. Und jetzt nix, wo man sagen muss, das ist scheiße gemacht, das ist zu schwierig und whatever. Wieder Kampf. Ey, Mann, die Mucke, Junge. Krasse Mucke, Junge. So. Ah ja, das ist auch nice. Du bist zwar in dem, du dashst in die andere Richtung, aber bist in der Raketen da drin. Okay, das ist auch nochmal ein, weiß ich nicht, ich hab die früher schwierig gefunden, diesen Fight, aber irgendwie, naja, doch nicht. Keine Ahnung, oder hab ich den schwierig gefunden, ich weiß nicht. Vielleicht hab ich einfach nur noch im Kopf, dass es den überhaupt gibt. Und fertig. Und der Boss gleich. Yes, Mann. Noch 10 Minuten direkt zum Boss. Hey. Freu, freu. Aber dazu muss man jetzt sagen, es ist ein bissel aufgewärmt. Vielleicht sogar ein bissel sehr aufgabend, keine Ahnung. Oh. Sagen wir mal so, das Design ist gleich. Aber er hat natürlich ein paar andere Moves, wie zum Beispiel eben grad den Triple Hit. Und jetzt kan er bei dem KO-Hit kan er auch noch ein bissel miet gehen. Normalerweise ist er immer stehen bleiben. Und er hat auch noch andere Sachen, die hoffentlich dann noch vorkommen, bitte. Alter, aber schaut mir das Setting an. Wir sind auf dem Schiff, das ist so geil. Bam. Schon die Hälfte weg, das ist sehr wichtig, weil der manchmal einfach auch nicht so gut zum Treffen ist. Wenn der am Boden aufklatscht und so, dann ist der ziemlich schnell wieder um manchmal. So, jetzt kommen die neuen Sachen. Er schießt mit Raketen. Da gibt's auch verschiedene Movesets, sag ich mal. Jetzt hat er einfach nur willkürlich rumballert. Aber die können auch zielverfolgend sein. Ja, macht er wieder drei. Sehr nice, sehr nice. Okay, verpisst er sich wieder. Okay, jetzt schießt er schnell und willkürlich. Ja, gut, was soll ich jetzt dazu sagen? Aber die Mucke ist wieder geil. Oh nee. Das war jetzt mies. Hab ich einfach keinen Platz mehr gehabt, du Hund. Wenn er das irgendwann mal macht und wir dann am Eck sind, dann haben wir verkackt. Bam. So. Das war jetzt keine Glanzleistung. Jetzt verpisst er sich wieder. Na, doch nicht. Oh! Fuck, war das knapp. Ich hab gemeint, jetzt ist vorbei. Real Talk. Jetzt können wir vielleicht mal die Ziel... Na, immer noch nicht. Ach komm schon. Dude. Ach, jetzt wird's aber Timeplay. Jetzt wird's Timeplay. Ist das denn jetzt die Ziel? Ja, tatsächlich, lol. Ey, war schon wieder scheiße knapp. Am liebsten ist mir, wenn er der dreimal zuschlagt. Ey, komm. Es ist Timeplay. Es ist nicht so funny jetzt. Bissel kreativ ausweichen. So, komm, jetzt, let's go. Bam! Ey, da darf man nix anbrennen lassen. Ganz knapp muss man da ran an die Sach. Nice. Ja, ja, ja. Passt schon, ist gut. Wir treffen auf Blaze. Oh Gott, wie mach ich das mit der Stimme? Aha, da bist du ja. Oh, fuck. Sonic, Tails! Du bist also Sonic. Cream, sei vorsichtig, komm hierher. Warum? Was willst du damit sagen? Blaze, so heißt du also. Ja, ich bin Blaze the Cat. Wer bist du? Weißt du irgendetwas über Eggman Neger? Das geht dich nichts an, es ist meine Sache, also kümmere ich mich selbst darum. Hey, so geht das aber nicht. Du, du, du. Der Riss im Raum-Zeit-Kontinuum ist größer geworden. Hast du etwas damit zu tun? Also gibt es zwischen dir und diesem Vorfall eine Verbindung? Ich sagte, das ist mein Problem. Nerv mich nicht. Oh, hey Blaze, warte. Sonic Tails, macht's gut. Irgendetwas ist hier faul. Los, Sonic, wir verfolgen sie. Wir verfolgen sie. Oder so, keine Ahnung. Zone 6. Ja, wir wollen spielen, verdammte Kacke. Altitude Limit. Oh, is schun widder so geili Welt. Oh! Alter, von der Mucke her widder so geil. Oh, fuck, jetzt hab ich grad echt mal die verkackt. Ich hab gemeint, das Grinden geht noch e bissel länger. Dabei kommt auf einmal e Rampe. Ja, ich glaub, Akt 2 werd am Anfang e bissel schwierig, aber dann, ja. Und da is direkt Soundbug, lel. Des mein ich. Unser Special Stage. Fuck! Das macht's net besser grad. Ach, Kacke. Oh Gott, jetzt kriegen wir's Maul. Ich sag's euch, jetzt kommt der erste Fail. Spätestens jetzt eben. Nummer 6. Ach, Kacke, Mann. Ich hab grad anders kein Bock drauf. Also sagen wir mal so, ich hab anders Bock drauf, das jetzt zum Schaffen, aber ich hab anders kein Bock drauf zu verkacken. Macht aa Sinn, gell? Zumal ich die Stage nimmer so im Kopf hab. Genau, und dann passiert sowas. Ich dummes Stück Scheiße. Da fehlt uns jetzt so viel. Okay, perfekt, okay, perfekt. Das war ganz wichtiger jetzt. Warum machen die das immer? Das Gute is, dass man weiß, was danach immer kommt. Haha, in dem Fall. Okay, ja, ja. Genau diese Passagen sind die miesen. Da hab ich keine Chance. Also, man kann die schon schaffen, nur das Problem is, eben mit der Maus so schwer, so schwer. Früher hab ich's dann echt gut kennen, nach e bissel Übung mit dem Touchpen, aber jetzt, komm, das schaffen wir doch. Oh mein Gott. Bitch. Ne. Den wollt ich jetzt net killen, weil der is net lang da. Okay, jetzt spielen wir das safe runter. Ah, Kacke. Wann geht zu viel, kann ich net sehen? Gestörter Hund. Ja, jetzt wenigstens mal jetzt richtig, meine Güte. Aber, Alter, immer noch geschafft. Junge! Okay, dann werden uns die letzte Stage hier richten im nächsten Part. Ey, ich hab anders Bock, es macht so Spaß. Es macht so Spaß. Nummer 6. Nice. Gut. Dann können wir jetzt mit dieser absolut geilen Welt weitermachen. Von derer wird vor allen Dingen gesagt, dass die bockschwer is. Und mega unfair und whatever. Na, was soll ich sagen? Ich kann's verstehen, aber find ich schon e bissel übertrieben. Also erstmal muss ich natürlich jetzt schaffen. Ich hab's natürlich net so heftig in Erinnerung. Aber es is trotzdem mega geil, die Welt. Okay, da kimmt ma net hoch. Net mit Sonic. Mit Blaze darrt's geh. Der hat a bissel anderes Moveset, natürlich. So, den nemme ma natürlich wieder mit. Ganz a geiles Ding. Lol, stimmt. Mit Blaze darrt ma da sofort hochkemme, aber das is ja, da kimmt ma so oder so hie dann. Im Endeffekt, da muss ma so oder so hie. Haha. Da haben die den Win-Sound, haben die da a bissel verwertet, sagen ma's mal so. Okay. Nochmal, nochmal. So. Den Win-Sound haben die da nochmal a bissel hergenomme. Wenn ma vielleicht manchmal hört. Aber find ich net schlimm. Find ich eigentlich ziemlich cool sogar. Wieder a neie Passage. Ziemlich geil. Da hab ich immer so gemacht, ich hab mich nur noch links und rechts bewegt, außer Gegner san daherkemme. Und warum auch immer, ich weiß net, warum ich das gemacht hab, vielleicht weil ich da so die Münzen am besten einsammeln kenne hab oder was weiß ich. Ey, die Ringe! Mann! Sorry, das wär nix mehr. Uff. Ja, is schon a bissel schwammig so. Mit der Steuerung, die ich da hab. Aber hey. Ma kann net verkacken, also passt das. Ich muss echt sagen, ich hab keine Ahnung, was jetzt kommt. Oh Gott, oh Gott. Nein, nein, nein. Da muss ja jeder Sprung sitzen. Es geht ja tatsächlich. Oh lol, das war's schon. Ja, dann ab in den zwoaten. Der wird jetzt grob am Anfang. Da brauch ich jetzt erstmal a bissel, um klarzukommen. So, mal schauen, ey. Kann sei, dass ich jetzt gleich verreck, aber mein Gott. Nein! Aber ich möcht doch so durchkomme. Anders möcht ich da net durch. Genau so. So und net anders. Ja. Genau so und net anders. Weil dann is das auf einmal kein Problem mehr. Oh Gott, oh Gott, was war denn da? A bissel Gegner kaputt mache, so. So, die is wieder mitnemme. Ah, shit. Na, okay, dann halt net. Dann halt net. Ich wollt cool sei, aber dann halt net. Dann gehn ma en anderen Weg. Oh na, komm schon. Ey, jetzt mal ohne Scheiß. Wir haben jetzt schon fast alle Welten durch, alle Zonen. Und war überall a richtig geile Neuerung oder so, oder geile Feature. Das war so Hammer. Okay, mal schauen, ob ma das hiekriegen. Ja! Was? Ey, komm, wirklich. Das hab ich sogar damals net so hiegekriegt. Leck mich am Arsch. Das is so eng, da durchzukommen. Jo! Perfekter Winkel. Wait, na, ich hab mi immer so bewegt. Was bin ich für ein Trottel? So hab ich mi bewegt. Ich bin ja mega lost. Ich hab mi net waagrecht bewegt. Oh na. Piss dich. Ich hab gemeint, da kann ma noch weiter grinden. Und dann hab ich halt aus Versehen andere Richtung gedruckt. Ja, und ich bin ach ein Lost-Typ, also ganz ehrlich. Des war vollkommen verdient. Also, des is jetzt net Leveldesign geschuldet, des is einfach nur, weil ich dumm bin. Und weil, wenn ich nur nach unten druck, dann bin ich selber schuld. Und natürlich net bergauf rollen kann. Vollidiot. Jetzt kann's gleich nochmal ziemlich grob werden. Zum Schluss vor Akt 2. Oh, und der Boss, der wird ach krass. Boah, shit, Alter, das war mega risky grad. Okay, jetzt wird's schwierig vielleicht. Moment. Warte. Hä? Hä? Ich hab gemeint, die Passage war viel länger und schwieriger. Fuck, ich kann mich dran erinnern, in dem Let's Play is mega rumkatzelt worden wegen dem. Oh, da brauch ich erst mal en Schluck. Alter. GG, erst mal verschlucken. Ich bin immer zu dumm zum Trinken. So, und jetzt kommt von den normalen Bosse der schwierigste. Sag ich jetzt einfach mal ganz frech. Also dem auszuweichen is schon relativ schwer. Aber ich war halt einfach nur grad mega lost. Ja, genau. Und ich muss immer noch husten. Sorry. Bam. Ey, es schaut doch so cool aus, dieses Bam. Dieser Vogel. Achso, Hauptsache ich bleib einfach stehen. Was is mit mir los? Hä? Oh Leute, jetzt hab ich schon alle eingesammelt. Naja, egal. Bam. Ich find die Angriffe cool. Das Moveset is wirklich nice. Und warum ich mich die ganze Zeit treffen lass, frag mich net. Hä? Also, ich bin ja lost. Alter. Button smashen. Das erste Mal, dass man Button smashen muss. Das kommt genau zweimal vor in dem Spiel. Und bei der Attacke kann man net kontern. Laber doch korn. Nein! Okay, jetzt bin ich am Arsch. Ich verkack bei dem Boss. Weil ich so dumm bin. Ey, dass ich bei dem treffe. Das is wahrscheinlich das Beste, so durchzuspinnen, dann hat man am wenigsten Angriffsfläche. Digga. Oh, shit. Perfekt. Oh, shit. Okay, is kein Ding. Kann man dann zum Schluss ein bissel nachlassen wieder. Hör auf mit dem Scheiß, hör auf mit dem Scheiß! Alter! Mann! Junge! Digga. Ey, macht er das so knapp. Oh shit, okay, ja, jetzt werd er immer schneller. Na, das is e Wolke, holy shit. Gib mir von meiner Wolke. Macht er mir Button smashen? Na. Digga. Oh, jetzt noch smashen, smashen. Na, jetzt macht er den. Den konter i ned. Den du i net kontern, weil der kimmt jetzt na. Des kon i fast net ausweichen. I wart ab, dass er normal pickt un angreift. Oh. Ey, du Hund, Alter. Pick doch einfach normal. Einfach normal picken. Ja, jetzt pickt er, jetzt pickt er. I hab en gschafft, i hab en gschafft. First try schon wieder. Alter. Oh. I hab en nimmer treffen lassen. Wie geil war des denn? Nimm i auf? Ja. Alter. Ja. Fett. Uff. Jetzt fühl i mich cool, tut mir leid. Der Riss im Raum-Zeit-Kontinuum ist größer geworden. Was machen wir jetzt, Sonic? Sonic! Amy! Hat es dir die Sprache verschlagen, Sonic? Egal, ich freue mich so, dich zu sehen. Naja, was willst du mir denn sagen, Sonic? Nichts. Sonic, warum fragen wir Amy nicht wegen Eggman und Blaze? Natürlich. Amy, hast du Eggman gesehen oder ein Mädchen namens Blaze the Cat? Ein Mädchen? Bitte sag mir, was Sonic von dieser Katze will. Tails, hilf mir aus der Patsche. Okay. Ach so, jetzt verstehe ich. Ich hab sie gesehen. Was? Sie ist gerade eben vorbeigekommen, zusammen mit Cream. Das hättest du uns auch gleich sagen können, verdammte Kacke, Mann. Du bist gemein, Sonic. Entschuldige, Amy. Bis später dann, ja? Ja, lieber schnell abhauen. Geil, Mann. Oh, ey, es geht so gut voran. Beim nächsten Mal, ja, kommt die Final Zone. Oder na, wie hat die geheißen? Net Final Zone, ich Volltrottel. Deadline, i mein natürlich Zone 7. Oh, fuck.